Bakanyama aba ababakwatsire emihini baija bakumirwe Pooriisi ya Mbarara bebembeirwe Gad Murungi arikudumira Pooriisi ahabwa Mbarara City na Collins Kaganzi orikudumira Pooriisi eya FFU. Aba baatandika kucwa ekitimba n'okwata emotoka ezashangwa aha geeti okutaha omu itaka eri. Bamwe ahari batabani ba Fari Ishanga aba bakuumire omwanya gwabo aharimu Friday Ainebyona, Martin Ishanga, Trevor Ishanga n'abandi baakwatwa barikunaga omu motoka ya pooriisi nikwo kutwarwa aha CPS bakakomwa. Ba members ba family abakwatwa Kyakiri polisi kureeba ngu twabeihaho okweyamba ku havinga violence ahabw'okuba already yatandikire kubaho and nk'omuntu weena nitumanya ekintu kyawe kyaba nikigyenda nikiba nikishaasha kwonka itwe nka polisi Nituza kurinda ekiraari gy'omu kooti. TV West yagambaho na Chairman LC1 w'omwanya ogwe Asumani Kihogo kandi ebi nibyo yatugambira. Kandi aha shaaha egi baija, of course baija n'amaani maingi, nyowe nakuuma obusingye butateera abantu, already abaateerwa nabo naaba ntariho kwonka ku naahikaho tihariho yaafutaazibwa. John Baptist Kiiza okuruga omu Superior Court Bailiffs and Auctioneers abaaba nibaheereza eitaka eri owa Kellen Karemire owaruguzire na Bank of Baruda bwanyima ya Ishanga kuremwa kushashura looni yashoborora ahabw'enki baakora eki. Served the former owners with notices and advertisement and they never acted upon them. Until the date of sale, we sold. Not, not the moving The purchaser went ahead and transferred the property into her names. Kiiza ku abuuzibwa aha sente ezirikubanjibwa omugaiga Ishanga, tiyabaasa kuzigamba kwonka ebi nibyo yaagamba. He failed to pay. That's when the bank acted on foreclosing the matter. Twaba turi aho turi aha murimo gwaitu nka buriijo okutukyera tuba turi aho tureeba poriisi yaiza n'abazigu babaine ebiti batandika batuteera bamwe nimundeeba omu mutwe batuteera batukora kubi na motoka ya muganda wangye bagyata ebirahuri. Ahabw'okuba nitureeba haijwire corruption kandi abantu abaingi bariyo nibashashurwa kwenda ngu bashashe abantu. abataine maani kwonka itwe nituza kurwana nka famire, nituza kurwana nka kampani. Ahu twakurugire omu mwanya ogu twasiga ba Kanyama bayegaruriza omwanya ogu ogwine obuhango bwa hiika ishatu n'ekicweka aha Plot One Kitunzi Road. Adolf Ayoreka, TV West.